Ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai ’ndi keu ze 26 dam mai gu Marasam News kedeirei ’nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Sipaidung ne heguang kedei teibe sorkari Myanmar military ne zinai ’ndi keu ze 25 hemamai ge haisui gene kedei teibe dimchu ze pawang gaibe democracy activities mina hang medai du hingde ne tele time hangge dam gai ze tewchat ni lei ze Myanmar kedei gu tingnai mipui ’nsang ne liapat ze bamme Marasam Global New Light newspaper ne marasam pau gai de lei. United Nation ne marasam pau gai ze aize tingkum 1988 kum gene chu ze zinai ne railangbe tew ze Myanmar kedei ge capital punishment kesabe sakandibe peibe tingkum railang gu ri lei ze sa lei. Zai sipaidung ne heguang kedei teibe sorkari Myanmar military ne hingde tewpang ziegene kesabe pei ze tewchat nime dui zi ze Phyo Zeya Thaw keraibe ting ge Aung San Suu Kyi, National League for Democracy, NLD party gu hingde chambe peu Kyaw Min Aung haisui gene kedei teibe hangge pawang gaibe peu prominent democracy activities Zeya Thaw, lesikuak ropatbe peu zai Hla Maung Aung nai Aung Thura Zau haisui gene kedei tei ze dimchu ze pawang gaibe peu democracy activities mina hang medai ze heguang kedei tew kebuakme hangge ’ndam gai ze kesabe peibe nai sakandibe ge pei ze tewchat ni lei ze sa lei. Anui mi haimena ne chi gai ra yi lei, tingkum 2021 kum kena keu ge Myanmar sipaidung ne peram pezatme ne ’nchâ ze haisui gene kedei tei ra kakelang gaibe sorkari du ’nchi chi ne Aung San Suu Kyi party sorkari pung ze bambe National League for Democracy, NLD party ba gene kedei tei ra sut ni de lei. BBC Burmese ne marasam pau gai ze aime mina hang medai kelakme dui ne haisui gene kedei tei ra dimchu ze pawang gaime democracy activities mina hang medai du tewchat gaime kidung ne Yangon Insein Prison kebangki ge kebangki gu rezie teime dui du mâ chi nei ze neu ra ku la lei ze sa lei. Henai kum tingkum 2022 presidential election ge baudime ne ’nchâ ze India kedei gu rezie teipui president kachibe tew ra kakelang gaibe pui Shrimati Droupadi Murmu ne zinai ’ndi keu ze 25 hemamai ge India dei gu hulang dilangbe tabam tewchu ra zai lu 15 India dei gu rezie teipui tew ra India kedei gu baudi peime ramme wangkandui ze hedeudam sambe ki Central Hall Parliament hemamai tingchu kunta 10 minute 15 ge India dei gu samrambe ki dilang hulangbe ge samrambe tâtewbe peu Chief Justice of India N V Ramanan ne Shrimati Droupadi Murmu du kateseube tâtew gai de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Shrimati Droupadi Murmu ne Ram Nath Kovind tabam tewphui gai rai ze India kedei gu ’nda raha gene chu ze chuna riâ changbe ge railangbe anui tribal hezat gene India kedei gu hulang dilangbe tabam rezie teipeu gu tabam president tew railang gu ri lei ze sa lei. Zai Shrimati Droupadi Murmu ne India kedei gu hulang dilangbe tabam gu rezie teime ruage henalang gu ri lei zai pakenabe mipuimi ruage India president tew gu de lei ze sa lei. Chige India dei gu lu 15 president kachibe Shrimati Droupadi Murmu ne sa ze ’nteumena ne kehungbe nai kanggiabe kanum tewbuibe nai tei'nsap kaibe ziegene India kedei gu hulang dilangbe gu tabam rezie teime gu petâ pedeu nai perit pengam pung ze rezie teime gu tabam tew ra peranchi bam de lei ze sa lei. China kedei gu rezie teipeu President Xi Jinping ne zinai ’ndi keu ze 25 hemamai ge India kedei gu President kachibe Shrimati Droupadi Murmu du pesui i ha gaibe rang gai de lei zaine India kedei nai China kedei kekat ze heba guak ze tâtew kansam ra hegui ze la lei ze sa lei. Uttar Pradesh, Barabanki District ge zinai ’ndi keu ze 25 hemamai tingchu Purvanchal Expressway gari ’mpuiki ge bus gari dibe peset kena bambe double decker bus kekat ze gi kedau gaibe gene mina hang teset chai di lei zai mina hang 16 kahezam lei ze sa lei. Aipau lokat ne soipatpe gari dibe peset kena double decker bus kekat ze gi kedau gaibe bam ze Narendrapur Madraha kelu Lognitra Police Station longria dagene lei ze sa lei. Aipau gari dibe peset kena double decker bus kekat ze gi kedau gaibe ze Sitaramani nai Sopol, Bihar gene tebeitew thangbe gari lei ze sa lei. Barabanki Superintendent of Police Anurag Bhatt ne marasam pau gai ze gari dibe peset kena double decker bus gari kekat ze gi kedau gaibe gene chuna riâ changbe ge gari chume mina hang teset chai di lei zai mina hang 16 kahezam lei ze sa lei. Zai Barabanki Superintendent of Police Anurag Bhatt ne sa ze kahezambe ramme je Trauma Centre Lucknow nai Community Health Centre reheuki gene teleu ze la lei ze sa lei. Chige Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne aipau geri dibe peset kena double decker bus geri kekat ze gi kedaube gene kahereube pebe ge pesuisiabe nai desui hagabe dam lu nsam gai de lei ze sa lei. Nagaland State Disaster Management Authority, Nagaland kedei ge milungbe deu ge timchak ze rezie tewme dui ne zinai ndi keu ze 25 hemamai ge rang gai ze Nagaland kedei pe bam sangne ge tingruikeube ruitui siak ze tingting kai kai wangbe nai tingkakephitbe bam gu lei ze sa lei. Aize Bay of Bengal gu sungkling gene tingkai peranchibe South Westerly Wind gui hang ze anui North East longria pebam kecham kechambe ge ndi keu ze 27 mai gene chu ze ndi keu ze 29 rimai changbe tingruikeube bam leu gu lei ze sa lei. Nagaland State Disaster Management Authority, Nagaland kedei ge milungbe deu ge timchak ze rezie tewme dui ne sa ze Kiphire, Kohima, Longleng, Mokokchung, Mon, Peren, Phek, Tuensang, Noklak nai Wokha District ge nemai ndi keu ze 26 dam mai gene chu ze ndi keu ze 28 ba mai lungge aime district ramme ge tingtung hi peranchibe wang ze tingruikeu mi sang ze tingkakephitbe bam leu gu lei ze pesu rangkantua gai de lei. National Highway 2 geri mphuiki Nagaland nai Manipur ntuk ze teitimi gaibe mphuiki sia kesang dibe pathetics mphuiki ngau gai lu ze mi kanggiabe ziegene Southern Angami Youth Organisation helui bo ramme Southern Angami Naga Tribe hezatme ne heleu rau ze tâ hiezi pei mak ze Peisama kelo gene Viswema kelo changbe mphuiki siadibe kaketakbe tâ tewchu gai de lei ze sa lei. Southern Angami Youth Organisation gu President Methek Kerle Mezura ne sa ze helui bome ramme ne heleu rau ze tâ hiezi pei mak ze National Highway 2 geri mphuiki siadibe kaketak kai de lei zai aipau geri mphuiki siadibe kaketak kaibe gene mbei kanruime hang zai leisiname leisiki tatruime hang nai office tatme hangge mphui siadibe kaketakbe gene kecheîne leusedu nga gai leu gu lei ze sa lei. Bollywood star couple penâu penapeu Katrina Kaif nai Vicky Kaushal du social media platform Instagram ge chai rabe sam ne kakehei wangbe ziegene Mumbai Police ne zinai ndi keu ze 25 hemamai ge First Information Report, FIR rua gai de lei ze sa lei. Marasam pau game ne sa ze Vicky Kaushal, Katrina Kaif napeu ne pelui chi makpeu ne Instagram ge penâu du chai rabe sam kakehei wangbe nai Katrina Kaif du goluibe ziegene police dage complaint tew gai de lei ze sa lei. Asian News International ne marasam pau gai ze Vicky Kaushal ne aipau case Santragachi Police Station, Mumbai ge FIR, First Information Report kai gai ze India kedei gu hingde leisikuak Indian Penal Code Section 506, criminal intimidation, hingde tailet time kekat ze chi gai liabe zai Indian Penal Code Section 354D stalking, miramme nâu du goluibe kanggene case kai gai lube changge pelui chi makpeu du police ne kathai ze hingde luigum ze police ne nimtau de lei ze sa lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.